running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you, to get to you. Halo guys, jadi hari ini kita mau kunjungan ke wisata Tirta Buana Waterfall. Let's go! Harga tiket masuk ke Tirta Buana Waterfall and Natural Pool adalah 15.000 per orang, sudah termasuk uang parkir. Setelah mengantongi tiket, kami melanjutkan perjalanan sekitar 200 meter dari pos tiket menuju area parkir. Kemudian kami dipandu melewati beberapa anak tangga yang terbuat dari ban bekas untuk sampai ke air terjun yang jaraknya kurang lebih sekitar 300 meter dari area parkir. Halo guys, jadi sekarang kita sudah berada di Tirta Buana Waterfall. Ikutin keseruan kita ya, check it out! Tirta Buana Waterfall merupakan salah satu destinasi wisata di daerah Singaraja yang diresmikan sekitar akhir tahun 2018. Di sini juga terdapat 2 kolam di atas dan di bawah yang kedalamannya sekitar 1,5 meter. Di sana juga disediakan banyak loker sebagai penyimpanan barang-barang para wisatawan yang bisa dijamin keamanannya. Di sini juga terdapat tempat untuk bersantai, 2 kamar ganti yaitu di bawah dan juga di atas. Di sini juga terdapat tempat sampah. Di sini juga disediakan kantin yang menyediakan makanan dan minuman tradisional maupun modern.